Pangiduan itu kita dulu memang kesinambungan ni kata Yoni sambut menyambut do di baisian on dia lu si pakai on di baisian on dia lu si pakai on dangarong hambar hujungan jadi asal tertulis poin alana au lagi di Kalimantan di Bontang Kalimantan Timur di son nggak jam 2 bola jam 20.56 hampir jam 12 jadi apa suruh aku betul makarai baru itu bapak udah lipong baru tuh bapak udah segala baru tuh bapak udah malah Sony marah akhir-akhir bapak udah dia nembuli bapak udah jadi songon bapak tua alamar domu di pertikian hita asongon na bagas pertikian on banggo songon na riani ngata ta ngada apa ujung hana pola tinggal mangoke hon nama oke cuman ya talian maju pertikian tu bapak tua tahan sagala dok bapak tua limbong baholan hata naulina hata nadingkan nama bapak tuaku ngai sibe mas tong mo besude dua rohai bapak tua bapak kamu maju hatamu bapak tua segala permintaan nakingani ngamar si ulupulupan tentang piti tentang on ngamar si polo lo babe amang tua ngaat di atas namakan Pak Cagup besudi nak bapak tua on ngahir-hira songoni menak bapak tua si pulban maju hatam bapak tua otik di susah dia bapak tua asa gabe si boraun di perpungat tahun bamba tua bapak tua libong jadi setawi mari di kakang tutur hudot di anggi tutur jelas do suaraku kan jelas begat jadi asa dapat pakateton memang au alana naik dua turumon alai pakateon nakaning dak bubo to dobe tetapi kalau poin-poin ni maju ipat orang bapakku host asabuin non ibaratna langsung sambung hubuk kusan non songon hata unek-unek jala dong apa yang kurang mana repot tuau secara pribadi akan dengan tubutan di sope dohot media sosial pe ngarong mana nepon aku dong alain pe jolo di papatar bapak ima jo host poin-poin nakaning secara singkat kono pe ima pangilon nami nauli bapak tua jadi songono nanggia patorang majo anggia emang udah ku manik patorang ma anggia oleh hati di pertikian nung dilihon amang tua ko sama pangilon ni amang tua kedua libung dia pakatayon naking di botari di nalaru matani hari ala adong do di hari nang salpo kasih lisi paham di tanah marang-maranggi jadi merpanggil dua kami naking huamang tua ta Cagup asa perselisihani di paujung dalam arti kata mang tua akka fiti-fiti nama ninggung di hita tang nalatar sirak kita sugut molo fiti i buru ta bolokon alai molo hita tang nalatar bolokon adiga sugut pe au dua mang tua ku dua au sisa ada anak sisa ada boru sisa ada luluan udul hita dos jong tong suara raja amadu hamunian dihami anggi paniroy dohamu jadi poin na perjulu amang tua nang sipatureot tadi si akasilisi paham nga sipulaking pakaton nami ko dua Pak Cagup jadi dia amang diwapaniba penong di dapin si manik boy manong amak katay dinggan asa dihapos sa kapiti na tarimot dia ka guret ni damangi na orang lubi alana mardak kabulung marbona sakala ninna alani asongo ni bapa hamudo tapuk ujung di hami urat do ditoro nagabe
majujung mulo dinggan di banak kabapai dinggan dulu tong di kami mulai ada Jadi gabe majalah Horas kita nama marangi peparan do punta nomor 2 nomor sangapi ima opung buru tiap bulan. Mulu hidup bapa taring waktu fitido. Kona sada do panggil waktu. Mulu tumpe zaman sonario. Au mewakili sendiri maju au. Jalah hurangkul masudi akadongat tubuta. Nah maneleponau. Nah viral do fitini amuk tuon. Na perjolo. Mulu tumpe si jujung badingin na hita. Si sada marga songol libong contoh bolu libong fokus tu libong kodo sada fokus tu libong alay anong alay na bolu sihol rohana na papungo sudi kita na marhamarang ki paparay do pungi nomor 2 nomor sangapi bikin komunikasi secara internal secara meluas gunakan media sosial ini holani di panggiluan bolo risihol rohana lagi do bolo sihol rohana ale bolo fokus di mana tupungan na lala cucu baringin na sendiri fokus unang marempes tu nomor kena lain odo jangan diusik odo sada ima songon masukkan siana apa para nilibong do dongat tubuh nama telepon di bagasi saderion sampai lobit membatreku holan mengadopi telepon niya kadungat tubuh ta na marakolong di roha dua saling pikiran bertukar pikiran nang itu ala tu sui sibe sukunon ada ba ala au sering do live au tu pak cagupon tuamang tuaon nang itu sering do komunikasi secara live TikTok dan secara Facebook ala ima bangido ko amang tuah noni na burju babatua poparnyo pung tuan doli sarbari tada ja ima op seribu raja poparnyo pung raja berboron bodo tu pia amang tua anong recani amang tuai holatangnya masak kami tung dingganyan ulau ni haduan lalau paconcokon di hasadon ni poparni dop bungi ima pasaribu ima bodo tung pia duan hadua wa lastrohanami marpungu sudia mahagang duli nami lalau paconcokon ima rencana munai bapa ale panggil ku unang merembes sen koridor tetap bidik bereng tujuannya bidik selesaikan bolo tung adung harua sihol rohamuna tuhami pinarang dimu anggi tuturmu ima au si paitonga anggiku songon opung nomor tidodohon ima opung sagala raja do opung nomor 2 nomor sangapi nama jujung do nama niop ima sawat tai ima opung silo raja ima panggil aku amang rajo duli masuk baau 10 jari pas 10 sadahon paud duku si majujuk ku amang opung nauli marsangat doha maka peparan dopungi ima panggil aku sian ias niro hakku do sian holong niro hakku ima modo tungarung pipa ku samu fokus mahamu hami hola manangnya kodo jala menyaksikan dan mengetahui anggota terlibat juga bagasi tam ale hami hola masupak do jala manangnya kon mendukung tung pihaduan dengan ulau ni dungadong perencana dia kabapai nana pado mungu sudi kita siul roha akka paparnyo pungi tuak katuri teoriani arung ina ima bapa songo pangidon niya kadongan dungan tubuta nama kaholongi hita suli sison jala ima di patrokas nasida tuau jala ido bariata hanok di rumna na tabukon jadi ima bapa sombakku tuhamu bapakku dihang tuturuhu namar sangat doang alana bulu mersada hita itu hamoraoni jadi bulu paturut dalan akan burut dong itu si paturut dalan dan itu si panungurupi hita imak kabereta itu bulu hagogun
oddu hasadauni ido hamorau dihita bulu patudu lanani ima buruta jadi ido bapa opung nauli naulu masobau bolo tungguan pe una mangararati masobau tu hama makapung una mangararati opung fokus mahamu tu tujuanmu una ngadong mihatu haduan bersugut bahasa ini tidak ini tidak ini tidak itu fokus saja fokus alai belum ngadong pihaduan haduan na panduk kunak kabape itu kami rade do kami rade do jadi mana opung tabiau sapur jari sepatu cara poduk bajuku berpanggido nau fokus mahamu jala daulahumma songon dalian natuli mana mardongat tugui nah jadi mah amang opung jala bulungan dong pe video-video arinang salpu nagabi pemecah belah itu tolong dihapus dan buat statement untuk mengklarifikasi bahwasanya jangan ada perpecahan. Nah, jadi ima bapak opung ima pangiduan niak kadongan nama mereka kolongan tu hita nama singa kolongan jadi ima hata tebama tu bapak udakku segala ima mulai ma horas mau pengoras horas minta selalu Mulai bapak tua. Horas bapak tua horas. Bama bapak tua. Segala. Mulai tema itu bertikian dauli na ringgar pa. Mulai tema itu di tasalukna. Alisat tabi dia kabaku. Nama udakku narison mai. Terlu meya bang nami habar tu nami paranduk sari buraja. Aku jujur naima memang kurang do uton narai akan nama asal di Birsu Salom. Alai tetap do bigi cerita. Nak kami masih kok be di baju jor abakku habar tu kulit mulana. Agama udah abang. Sisa ada soba mahami, sisa ada pengiruan di habar tu nami libang mulana. Songonima senawah abang anda amang udah kita salukna mulate. Mulai bapak tua. Jadi gua rasa mau sian bapak udah nih bapak Siya namang tuak kumahin. ya Au situ lo pinuli namang tuah atami atakku. Ima bapak tua. Sudi nak tingani hutang ehon. Hatani bapak tua do amang tuai. Raja tua. Berarti 1000 kubah amang tua bah. Yang dia mah bapak tua. Merhite-hite di bawah kesapor nginon terlumo bidur pop bapak tua terdama tutu. Aku pinok parli siap kuda ini. Saya makoroh tu dari gambak kujuluan narion. Saya makan nong salpu. Saya makan nong sai. Tapa diri mana denggani dah bapak tua ada. Marsi pololuak kita. Marsi tomor roha. Asalam sadaki kita tujulan narion. Dia tarik nariat tu pakat ya bapak tua. Bekerja keras mahita bapak tua. Apa sorab bapak tua. Panggil dua munai. Itu lu pihami bapak tua. Panggil dua nami bapak tua. Ulah hok kamu. Asa sarupa nak kok nadok tua nada bapak tua. Ini songone majo hata siya nau. Bamulai ate mak. jadi ini mak ibu tidur dah bah arok si dohono mau anggia cagup anggia bereng jo amung mon bereng jo dah pola kasar ditang be nah iro ulina bereng jo sob dia anggia kapteng ada anggia adik
adik kesayangan. Memang semangat di mana kita kuparin puta. Saya salut daw mamereng semangat di mana dia daun nyaka di puta. Jadi itu lo ya. Pak Jono otik hesek mi berdua. Lihatan ini ringgan. Yaka bapak udah tah. Jadi bye bye anggia. Bereng iluni bapak udah melewi. Bereng iluni akan berutan typing di torui. Bereng tangihon nerokon ni bapak udah lipong. Mungkin hambungan masih foto waduk bapak udah lipong. Nah, saling komunikasi mungkin. Jadi baik mak anggia sian hadapat dohan sian lakam. Alana molu bereng dupang epek ni akahon. Ngabarani pang sasama na bardong tugu madok lai. Ngadong mandokon. Setebi molu salah hapi au dirala anon. Ngania sa ngana. Jadi malenglik pang hati-hati membigi pang. Jadi unang arong berhita akat cacian makian typing. Oke sudahlah. Baik mau buat nikoting. Jadi unang arong berhita kuparin puta. Na saling maselu-selusan. Tiap kan orang atus hita. Takola tuang jakko sita. Hindi hita kuparin puta. Sarong hita jangan gubel. Yakkan nasok hita bui talapati secara logika do zaman sonari. Jadi Yoko dia bering jo ay bang jo. Oh, sektor say niko. Udah ho baik jadi sahu tak tuh makan urok kunak ingat tuh bapak udah nah lalu tetapi bapak udah sangat tuh bapak udah macam mediasi niko tuh bapak udah nak kalian tuh bapak udah pengalaman. Jadi mudah-mudahan mbak uli bornginom. Jadi dia ka mulut rupe akan orang dia ka padohakku tuh ka bapak udah niba tuh ka hahani niba tuh kena burukku ayah be sepak do agak naik aledak pula gudang otik jala au be huboto do kapasitas su paling person rohada ame do dia alana diriku do kita sudah go para puta ai imang dia ba manggia sianias ni roham ada yang dia dah anggo semangat mudah pasada hon para lupungi saya lupa gudang do ngahaun mengapresiasi itu dah alai jam sonari kita sonari mall sebagian mengalahkan. Jadi kuliah mah kesempatan tuang dia alusi mah bapak udah tay oleh ade pamang dia mama do koma ya kan nama lu bulat kayon hola nasurung kesimpulan laki kan ngaruh hola nala na kesimpulan tidak baru asal nang kabemi rarat mamang ya Oras mah dita sude akka bapak udakku oras usude Oras. naboruk
akan buruk narong di rumon. Oras mah di dapung. Dapung teh selalu taruh na buruk tak. Nama tua, nama sangat kusuk buhit. Pamati saya tandingi bapak udah. Pamati tandingi bapak udah. Tak perlu ditandingi. Pamati bapak udah tandingi. Bama bapak tu ada kuwo tu pamati hon tole mak nang terganggu baru tabereng mak bama. Oras mah pung. Makinang hidup makinang. Masih roh ruang pung son sulu nak. Oke, horas mah di kita selalu narang perpikuanon, bapak udah niba, naburu niba. Do selalu na rajin pemuran nami nong hadir di bagasan pertikianon. Horas mah di dapuk ta selalu na nomor tua, nomor sanga pusuk buit, sok songoniak kana boruta no lilagu, no dibasa. Muliatin mari sude pangaramotion panggonggong nya kaupung kadok na borut tadi hita pinokparna. Siang dia matusulan nyari hita dalam taruli dia kapasu-pasu di hasadon niro hapopa. Paran ni dopung ta. Tabereng mah kahasadon niroha tujuan nyari ya konong salpu ta tapos may sa bagasan ati-ati ta dia kana uli na ringgan nang pinukan niya pugta na parjolo aparya makana uli dia kanalo si polion rak polion mahita di selu na peparang ni dopung unang adong bedi hita tujulan nyari biak kabe mecah takas do di sona di boto bapak udakku di son anggini bapak udah ni ba anggini dopung peparang ni dopung sari pura dang 2 tahun 3 tahun biau do bapak udakon sapardalanan takas do hai martinai dia kapoparan di dopung do naburu. Nauli do akka tujuan. Dang arong hita sebenarnya lama mencabla. Akka hasadon ni roha. Jadi songoni do pangidu aku tu hita salu nana aung adong sonari di bagasan Bornginon di son 230 halak. Nong manuton. Isi pehita di son namar hamarangkin namar donga tubuh poparan ni dopung na dia peho dopung bapak udah nabur pangiru aku tujuan nyari molo salah hangmi paingot molo salah anggini pasingot unang di bereko nunga salah dang di paingot to molo nga salah di berek kurang di pengoto gumurangan dodosam di si anak ni raja do hita baka bapakku hasian saluhut na di hita do bonana di hita do unang ujung na hita maben hita zulma hita mabek kita dang zulma hita mabek kita ringgan hita mabek kita sursa jadi on sadarion saat tujuan nyari suatu kebanggaan dua won gebi arong do kebanggaan tersendiri terjadi hal-hal sebelumnya gebi tubuh mah songon sada pertikian di Bornginon nah sohya sebelumnya terjadi mungkin di media sosial jadi diambil hikmahnya hikmah nama ta buat jadi rak mahita paingot tonon saluhna di hita baik pribadi lepas pribadi sian pertukuan manang na akap parpunguan ta saluhu na peparan ni dopung di depita maringanan toktong mata suarahon hasadaon persatuan mari kita bangun persatuan kita semuanya buharo bahenot tahita samarsada marsia holongan
maka rikoton dia ka ugasan ni dopung do naboru oma ta rikoton molo argado di hita pung taro naboru ta pada maka parsalisian unang betapu ka akapakateon nama bain akapakateon nama ninggung akaroha dia kana so marsiatusan molo na so binegedo petonai nidok mamakatahon na hubege unang binain amuku bapakku selalu nadok naburuk ku makatahon songon naung atus sian na binereng do na binege dingol-ngol ni suara ni ba dinas subuh ni pertanggung jawab pun di hapunaran ni hatani ba nidok mana madok na hubege jadi olah nyo tujuan ni hari di kita saluhu na namar hamarangi namar donga tubuh peparan ni dopung namar tua namar sangap ni madopung guru tiap bulan rak mahita madokon di bagasa tikion mangido maaf mangido sobanihum tu dopung do naboru anong martinangi do di kita saluhu na tohoro memang di bagasa saminggon terasa do daging do pertodion jala au penunga pohon apa ingot marti pertodio penunga pohon apa ingot ala audo raja izului dang bui hubuan hadameon dihita dang bui hubuan hasagau dihita gebe toktong do taru diau dihamu saluhuk nak ka bapakku gebe toktong do taru diau dihita kana marroha namar bisuk kame mehom mai unang be adong ka perselisian dang siruk karab be ang sitong na molo ni dukara pe ikon nagabi patubu hinauli na denggem molo ni dukara unang gabi madukari kasi sega ikut tuhasa daudo unang nirang-rangan na sonyatusan jalo jabarmu huduli hudulanmu junjung junjunganmu ido molo anak ni raja dihodo bonana dihodo nang ujung na naso tarsirang doa usiako bapa udah kuhasian libong mulana bapa sagala do dihamuna selalu na peparan ni siapuran si pukaharbangan nami peparan ni dopung silau raja na bang amat tiar di tonga-tonga nami selalu na akaham ikon ingot do hamuna diruhut do di aka tona do astuan nya kapoda ni do pungta sadadu nasida di nabunian marsia minaminan marsi tukul-tukulan suaksoni manang kita kabuparanna unang saya adong be aka ilu aka ton dinasiatu matangis betujulan nyari ngasai be bapak udah ngasai be naburuku ngasai be kita pesa luhu na paparan ni opung tua do di sarigu raja putih katon unang be hita be sebagai haha pertubu raja izulu ni paparannya kahang kita paparan ni dopung unang be hita na mangeriba na manigat aja keribat ni baju-baju ni dopung do naboru boy maho abang Anggi nagabi panuturu di paparan ni dopung selalu na paparan dopung kasari baja pada awak karimas sebagasan hati-hati molo makatai hita namar hamarangi namar dongat tubuh binain makatai mudar namak kuling molo mudar do namak kuling berarti makuling daging do todi do hati-hati molo mudar do namak kuling namak katai do wakamara kepersalisian roh kapasu-pasu silabok ni roha molo mudar namak kuling binain makatai unang bain gugu ni pikiranmu marhata ikon rohando benommu marhata adong hata nama dokon molo halak nafis terpikiran na do namar hata ala yang gu halak namar bisuk rohana do namar hata jadi ope si dohonokku di hita di bornginon molo adong do to di jalamak kuling to di ma binain marpak kuling
Songoni mazo hata siana uji hita salu na darung di partukuan non di bapak kudu na buruk salu na ya kapak kateon pangalak kuna salah diberi kamu na di media sosial on cumulo amat setawi tu hamu bapak udah tu akanggi ku salu na buruk tong dua mangiru maaf sebagai hamu na boy hamu paingoton hahamu na si dokter pasti ngoton hahana udan na suhasau ngadus pasti ngoton hahana jadi hamu na pe sudah peparan ni do pung siap bulan peparan pung segala raja do pung di mulana tapi maon hataon tujuannya bersatu kita teguh tapi kita patau rehon dulu nyaka do pung do naburi do salu nak tau gasan nai tapi mak kato nak do pung do naburi au do ho do au abonara do bona abonara do ujung dihita do bona na dihita do nang ujung Medati madita saluhu na oras ma bapak Horas betul mulai udah. Oke, oras ma di daw oras. Jadi sono Horas udah. asal dulu sih Jo, atau kan proses di tunggal. Jadi putih bagi aku sono di ada masuk komunikasi itu Manik Da Vinci odo awal bucir awal itu penggaul di baju komunikasi itu penggaul itu Manik Da Vinci asa dihapus tarobo na digurak ni manai ala ni odo bucir awal odo awal bucir awal benda naik tensi penggaul jadi seda jota ta sigati ala adong naking padoh ni akadong tu punggali dia pasti ingotin sebenarnya asabui hu bajo kesimpulan ayau hu wahad ona leda gula padokko awalnya on di launching Manik Da Vinci tarobo nai marata judulnya jadi DC dimain pasaribu dipisah dohot hahanami lubis jadi asa on di baju komunikasi itu Manik Da Vinci asai harus naik baru naik kita non tu punggaul auto situ punggaul hoser seri isi mah Setabi bapak, setabi pung, setabi dah, setabi. Mula tadi waktu punggaul, sudi akan nama neponau, nang itu. Mula tupi mana tu pesada personal, satu personal, ini catat garis bawah ya. Walaupun dia satu seseorang dibenci secara personal, orang digugai akapunguan, nong dong. Satu waktu bapak. Nah, mulu bui sudi TikTok ni bapak ini, punggaul, tolong dihapus, minta tolong majuang. Setabi Iro. tua. Lu nggak benak cip babatua, ngasak tuh si nakingan ni Ini betul, babatua maksud tu, di fatak pun bapak. namakan babatua Eh baca kan, gue ya. masa janau di, Iya, Bapak. janau di bapak. Oh, lo betul. Nah itu, ne dibuka amokku, opung share do opung, Iya. masalah on. Yalah, uaha maja sotik. Jadi ima bapak, opung, merpang di dua nau, ima songon masukkan cek kami, opung dah. jadi Ah. maksud tuh sono Oh. bapak au jadi songoni mazo hurasa bapak na boru ni basude alana nunga adong gora-gora ning marula justo kina omion nga manggora namburu tuau oke saya tu jadi matang gede cakup apa yang tuh cakup dulu maju udah begitu cakup naking nunga uli pakatay muna dohot bapak udah malau ingot harus dah molo nong ngas ude ngata sepuli be berarti dang adong be abang dak kena dia be dak pula sirang rangat ta be oke anggoy pos rohak sonari na tu bapak bolong na tu bapak si bolong makata jon nondinggan ya makata jon abang dinggat tuang kita oke kalau orang menundingkan selaboknya hati-hati malah memakata jadi sono nah maksud asa taponggol do satoru permasalahan om taponggol do satoru
Tebu jo sian siman. Abang mazo di son, nga digora, nomor stok hijau, nga oke, dah bapak kusaluhu Oke, nada. oke. Oli Moro bapak. bapak udah moro neng do udah Oke, lipong bapak nggak apa-apa. Kita ngobrol sama Nemboro sebentar. Oke. Iya. Molorong neng naik tubuh panaik saya. Unang isa raking nama dokter dia pinyo peser serodo. Dah, langsung emang tuh kube. Kang Dah, unang betul, sirang betul. kakak be bapak tua. Kadang sirang rakyat bagi emang tua. Unang be bapak tua. Ai au bardorko asa uli do hitarwan moloda ngulu si holongan no tapong gol do sian awal ahan mau terhubungi jolo si Da Vinci saya harus sih odo bocil na tui usaha komunikasi ke si holong